Pozdrav svima. Evo nas na jutarnjem suncu, malo zubatom, sa Šarijem. Obilazimo teren. Šarije još uvijek na navikavanju na povodnik. Polako. Ima vremena. Smirit će se on. Ajde Šari. Traži nešto tu po zemlji. I sunča se. Pozdrav svima. Pratite kanal. Vidimo se u sljedećem videu sa još boljim Šarijem na povodniku.